Ar ni'n clywed neithiwr efo canlyniad Sbaen fod ni'n cyrraedd y play-offs o gem ail gyfle. Sut ti'n teimlo am hynny? Mae hynny'n dda iawn i clywed fod ni wedi cyrraedd y play-offs. Ond mae yna 2 gêm i fynd yn y grŵp a ni eisiau gorffen yn ail i roi ni gwell chance o cael gêm yn ein gartref. O ran y 2 gêm yna, mae Belarws a Gwlad Belg edrych ar gêm Belarws yng Nghaerdydd ar nos Sadwrn. Mae hynny'n rhywbeth special? Rwy'n edrych ymlaen i'r 2 gêm fod y gartref, ond i chwarae yn y Wal Goch unwaith eto. Mae wedi bod yn amser hir i fi, ond fi'n edrych ymlaen i chwarae yna dydd Sadwrn, so fydd yn tipyn bach mwy special. Ti'n chwarae'r 2 gêm diwetha, Gweriniaeth Czech a Estonia. Ti'n mynd i chwarae lot ers hynny, ond ti wedi marfer trwy'r wythnos. Sut ti'n teimlo ar ran dy ffitrwydd? Fi wedi cael wythnos da gyda gyd o bechgyn. Mae'r camp mewn lle dda a ni'n edrych ymlaen i chwarae nawr dydd Sadwrn. Mae'n mynd i fod yn gêm anodd, ni'n gwybod hwnna, ond ni fod yn barod i chwarae o flaen y Wal Goch eto. Gobeithio ni'n gallu rhoi nhw rhywbeth i ennill y gêm. Dy ffrind agos di, Chris Cynta, wedi cyrraedd 100 o gapiau. Rwan mae Gareth Bale yn mynd i cyrraedd 100 o gapiau. Mae hwnna'n rhywbeth eitha special i wneud yn dydi? Mae'n cyflawniad wych i gyrraedd 100 o gapiau. Mae'n mynd i fod yn amser special iawn i fe i'r teulu fe. Ac i gwneud yn ein cartref o flaen eu cefnogwyr bydd hwnna'n arbennig, felly gobeithio ni'n gallu ennill y gêm hefyd.